Secretaria de Estado de Igualdade se continua capacita feito Sira ba ia poder local no prepara ba descentralização ia município Sira. Remata encontro horre de referral con aba violência bazia bazia nero hamutu ko parceiro de desenvolvimento Sira ia sexta ne Secretaria de Estado Igualdade Elvina de Souza Carvalho Hateten nono governo ia komitmento atu fo confiança ba feto ho di bela lidera ia município Sira no hetan poder local. Elvina Hateten nia parte nafatin halo advokasia no kapasitasang bafeto sira atu bele asumi responsabilidade no knar nebe seiha. Atu tenki haten na katakne komitmen tu governo nia non governo konstitusional atu fo prundar bafeto. Hodi lidera. Mai be servisu seluk nebe maka governo precisa halo. Halomos liliu sei halomos maka advokasia nomos kapasitasam bafeto maluk sira atu bele pronto liutana tu asumi knar sira ka responsabilidade sira nebe maka mafo iha iha tempo oin mai se oin hira descentralização ka descentralização comece implementa em municipios sira nebe irane komitmentu sei inyan hodi bele na fatin servisu ba hasai kapasitasam feto sira atu bele retam posição iha fatin estratégico ka fatin foti decisão político ser nebe serviço nesse na fatin continua tuir plano secretário estado igualdade se continua lidera grupo advocacia no estratégia ba de parceiro no membro sira no se coopera ho parceiro de desenvolvimento sira tanto nacional no internacional nebe serviço iha área kapasitasam ba feto no violência ba gênero. Damian Gonçalves, Lamberto da Silva, GMN.